Mba'éichapa temimbo'ekuéra ko'ág̃a ñame'ẽta guarani. Ponga la fecha, jueves 4 de junio de 2020 en la página 33. 4 de junio, ¿cómo se decía 4 en guaraní? Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy. Entonces, irundy. La tarea de hoy, seguimos con los números, es uno con flechas. Ambojoaju hu'ýpe. Ambojoaju es uno con flecha. No se olviden porque van a usar mucho eso. Ambojoaju es unir con flecha. Y tengo acá el nombre de los números y los objetos. ¿Cuánto era mokõi? Peteĩ, mokõi. Mokõi es dos. Irundy, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy ha'e cuatro. Mbohapy, peteĩ, mokõi, mbohapy. Tres. Po, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Po ha'e cinco. Porundy, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, poteĩ, pokõi. Poapy, porundy. Mboy areko? Nueve. ¿Cuánto tengo? Tengo nueve. Porundy es nueve. Y poteĩ es también para que vuelvan a usar su libro, no siempre con los dedos o si no se acuerdan, si no se acuerdan, porundy y poteĩ estaba acá. Y voy a buscar poteĩ, acá está. Poteĩ es seis. Coloco seis. Ahora sí, ¿cuántos objetos hay acá? Acá, acá y acá. Vamos a buscar. Busco uno que tenga orekóva, tenga orekóva, mokõi. Moõi, ápe, peteĩ, mokõi. Ha ambojoaju. Y uno con flechas, entonces. Moõi, irundy, irundy es cuatro. Moõi quiere decir dónde está o dónde hay. Y voy a buscar irundy. Ápe. Peteĩ, ápe es acá. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy. Ha ambojoaju. Po he'i. Po moõi, moõ oĩ. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Ha ambojoaju. Porundy oĩ ko'ápe. Porundy ha'e nueve. Ahekáta. Peteĩ, mokõi, mbohapy. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, poteĩ. Ndaipóri porundy. No hay nueve. Ha poteĩ, poteĩ, seis. Peteĩ, mokõi, mbohapy. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, poteĩ. Ápe oĩ poteĩ. Ha ambojoaju. Ha ko'ápe oĩ avei mbohapy. Aheka'arã mbohapy. Moõ oĩ mbohapy? Ápe, peteĩ, mokõi, mbohapy. Ha ambojoaju avei upéicha. Y uno con flechas también. Péa ha'e. Ahí está. Esa es la actividad. Ustedes van a leer palabra por palabra. Si no se acuerdan, dicen desde el 1, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, poteĩ, y van contando o revisan su libro, buscan la parte escrita y luego ahí se van a ir acordando. Pero siempre practiquen el nombre. Como practican en castellano, practiquen en guaraní también el nombre de los números para que se pueda recordar. Luego van a ir uniendo. Y queda entonces libre porundy. Opyta ha'eño, se quedó solo quiere decir eso. Hasta ahí, PPT.